giwat mo nga ni Jesus ket iso ti Dios mo. One. Isawang tayo kadagiti dangang ngiwat tayo nga ni Jesus ket iso ti Dios tayo. No kahit nang sawang iso ti Dios tayo, iso ti turay, iso na ti masurot, iso na ti boss, haan nga dagiti da bibiyag tayo. Kuna na jay, isawang tayo, kadagiti mismo nga bibig tayo, patsyeng tayo. Apay nga naibagana da ito, ada dagiti saan nga mga bibig ni Jesus ket Dios. Kat John 14:6, in clarify ni Jesus nga kuna na siyak lang ti dalan nga mapanji langit. Kaya't nasawang kakabsat, han nga di sekta ti dalan. Anyaman nga ayan tayo nga sekta or religion, han nga so ti dalan nga mapanji langit, it is only Jesus. Tatay, di saludsud, kasano tayo nga paglaon ni Jesus nga mapanji langit, panang surot tayo kadagiti adang na, wenno kadagiti sa una. Nala tayo? Ulito, kasano tayo nga rod nga paglaon ni Jesus, surutan tayo dagiti adang na, at nasawon aramidan tayo dagiti bilbilin na, wenno dagiti pagetan na. Iti pamilya, nga nang ipasatan niya po Diyos kanya, nga free believers, hangis o timang isalakan kanya. Even titunggal may sa whatever nga sekta nga ayat tayo. Nanyaman tinang ipasatan niya po Diyos kada tayo, ijete nga dumakal. No, paisuro tayo, kaya nagpabalbalin tayo.